aveugle. L'humble vieille qui se désole dit, gémissant chaque parole, contre le sort, je n'ai plus de résistance. Quel bon Dieu m'appelle donc à lui? La tombe sera jamais aigle la nuit, ni plus ni moins que mon existence. Mais la fille s'écrie, essuyant une larme, parle pas de ça. Choisir une belle complainte d'autrefois. Et quenouille à la taille, un fuseau dans les doigts, exhale de son cœur les musiques du charme. La vieille aveugle, assise au seuil de sa chaumière, écoute avidement la bergère chanter. Au son de cette voix semblant les enchanter, on dirait que ses yeux retrouvent la lumière. Tour à tour elle rit, parle, soupire et pleure, étend ses maigres doigts d'un geste de désir, vers quelque objet pensé qu'elle ne peut saisir, ou, comme extasiée, immobile demeure. Et, lorsque la bergère a fini sa chanson, elle lui dit « Merci, tu m'as rendu le frisson, la couleur et le bruit du feuillage. Tu m'as fait voir l'eau claire et le beau soleil luisant, mon enfance, ma jeunesse, mes amours. À présent,